Tar jas a dúirt eilm agus chuamar go hala beag pobl in íomhráthach. Cisán cis fella mar néamh luan os cion an cheol dríochta, réad ní bhaoine na fidile. Singe tamáint bhóthar na gréine, na scalaga mo ar ír na spéide, cóird ar fud an tí, leban na hí sucrte go del an bhéil hín ní bhreanáin mar a dhéanaan. Ar gán óg an gleann, an counter a chuigilt. Iad a bheog na láb fisrach agus Marta a dachtar ag scéal vocéal na neor a bhí le líana ar gúird cúig cé, mé a gart an bhuacha le bó agus an file caoch taobh liom. An sin iad ag síne is a searas ag rian, sin siar is a níor idir tigín alais agus fuacht na farige, mar a gaithne a fianán a bhróg le tain is bhealachtaigh an cuas. Emmet an chlub agus denahín an árán in áir de gín sa fibre a caoch, Seán mac an tíigh spásire a thug chun na réaltaí sin le cabhair cheann sa gur sún. Is picanna umadúlas a chlúid go bhfuair mar an gáire ceart gan chuine. Is na setina díomhre ar chúl an hala breanta báistí ag dawsa las má sin is stepadí leistig. Is fada an bóthar gan casa ann, achas fuide fós an bóthar go híomhráthach. Tar jas a deir eilm, agus cé bhfuil an bóthar fada téimse gach éan óid.